Arwyn Tomos Jones ydw i yn athro yn bywydeg moleciwlar a bywydeg y gell yma yn yr Ysgol Fferyllaeth a Gwyddorau Fferyllol, Prifysgol Caerdydd. Mae gynna i dîm ymchwil yn y labordy, a be maen nhw'n wneud ydy maen nhw'n trio darganfod y ffyrdd newydd i gael cyffuriau i dargedu celloedd, megis celloedd canser yn arbennig. Mae'n anodd iawn, wyddwch chi, tu allan i'r gymdeithas wyddonol, efallai wyddwch chi siarad am beth ydych chi yn ei wneud. Ond mae ymgysylltu ar cyhoedd yn ffordd dda iawn o wneud hynna. Mae o'n her, ond mi fedrwch chi reid ymgais ar drafod wyddwch chi beth ydych chi'n wneud mewn ffordd lle ydych chi ddim yn unig yn siarad, ond wyddwch chi, ydych chi'n cael props fel y nifer o props wyddwch chi rhai yn y swyddfa yma sydd gyda i a rhai da ni wedi ddefnyddio i esbonio wyddwch chi beth ydych chi'n wneud. Ond mae gwneud y gwaith yma yn rhaid cyfle i chi mewn ffordd i fod yn greadigol mewn ffordd wahanol. Gan bod ni yn creu arddangosfeydd gwahanol, testyn gwahanol, enghraifft bongelloedd 2008, peirianneg mainwed tissue engineering yn 2010, gwyddoniaeth peillio yn Llanelli yn 2014, ac wedyn polymerau'n gweithio o'r llynedd, eleni, trafod yr ymenydd. Fe fedrwch chi weld fyna, wyddwch chi ystod eang y fanna o destunau, a felly mae rhywun yn gorfod addasu yn gyflym iawn, yn aml iawn yn yr Eisteddfod ar y dydd Sadwrn cyntaf. Fanna mae'r camgymeriadau mawr yn cael ei gwneud, ond ydych chi'n dysgu o'r profiad yna. Ac yn gyffredinol hefyd, ydych chi'n dysgu beth sydd yn gweithio felly ynde. Wyddwch chi, beth sydd yn bachu'r cyhoedd a'r diddordeb sydd ganddyn nhw, a mae ganddyn nhw ddiddordeb mewn gwyddoniaeth, ond i chi wyddwch chi ei drosglwyddo fo drosodd mewn ffordd mae nhw'n ddiddeall, oherwydd bod o'n sialens yn her i ni fedru trafod yn union be da ni'n wneud. Wel, un peth dwi yn sicr yn falchio ynddo ydy wyddwch chi bod y brwdfrydedd a'r awydd mas gyna i siarad am wyddoniaeth y tu allan wyddwch chi'r adeilad yma yn heintus mewn ffordd ynde. Mae gynna i rai yn y labordy, yn y tîm ymchwil i rwan, sydd yn wych am wneud hyn, am ymgysylltu hefo'r cyhoedd. Yn aml iawn maen nhw'n wneud o ar liw tu hunan. A da chi'n teimlo bod yna rai yn naturiol hefyd, ond dyn nhw'n cael y cyfle. A wyddwch chi, maen nhw'n cael y cyfle, am aml iawn maen nhw'n mwynhau yn fawr, a wedyn maen nhw'n gofyn i mi wedyn pryd maen nhw'n cael, wyddwch chi, gwneud y math yma waith felly ynde. A dyna da ni'n neud hefyd yn yr Eisteddfod, da ni'n cael myfyrwyr eleni, mae gennym ni 5 myfyriwr yma o'r Prifysgol, yn rhan o'n tîm ni, maen nhw'n myfyrwyr yn yr Ysgol Fferyllaeth ac yma yn Fferyllaeth, a wrth gwrs helpu nhw hynny fedra i sut i wyddwch chi ymgysylltu a fa mor bwysig ydy brwdfrydedd a trio bod yn yn siarad yn mor glir a fedrwch chi a proses o ddysgu ydy o wyddwch chi. Dwi'n meddwl bod chi byth yn cyrraedd terfyn yn y broses yma. Da chi'n dysgu bob dydd ac wrth gwrs mae yna chydig bach o bwysau, mwy o bwysau na ni wan i ymgysylltu hefo'r cyhoedd. A dydy bob peth ddim yn mynd i weithio allan wyddwch chi bob tro, ond felly bod chi'n dysgu o'r camgymeriadau yna a wyddwch chi hefo profiad, dwi'n siŵr y fyddwch chi'n gwella hefyd ynde. Beidio bod â gofyn, dwi'n meddwl, ydy'r peth bwysig y fanna.